Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Համազգայինի Սանահին մասնաճիւղի կազմակերպած Վահէ Պէրպէրեանի ցուցահանդէսին եւ մեզի հետ է արուեստագէտը ինք՝ Վահէն։ Բարեւ, Վահէ։ Բարեւ, ինչպէս ես, Թամար։ Շատ լաւ ենք, Վահէ, մենք իսկապէս շատ զմայլած եւ առաջին անգամն է գոնէ ինծի համար ես քու գործերդ կը տեսնէի ցուցահանդէսի։ Դուք ինչպէս կարժեւորէք այսօրուայ բացումը։ Ինձ համար հաճելի էր, ես ալ, այսինքն առաջին, ասկէ առաջ մէկ անգամ բան ըրած եմ, բայց տարիներ առաջ, նոյնիսկ չեմ յիշեր երբ, եւ հիմա աս սրահին մէջ, աս պայմաններու տակ բան, շատ, շատ ուրախ եմ, իսկապէս, yeah։ Այսօրուայ թեման «A kiss, it's not a lip service», ինչպէս ընտրած ես։ Okay, գործերէս մէկը, երբ որ վերջացի, անուն կը փնտռէի կոր, եւ գործին վրայ այդ վայրկեանին ատիկա գրած էի, «A kiss is not lip service»։ Եւ lip service անգլերէն գիտես ինչ կ'ըսեն, lip service, այսինքն, երբ որ պարզ խոստում մըն է, որ իրականանալու բան, իրականացնելու բան չունիս, տրամադրութիւն չունիս, բան մըն է կ'ըսես կոր, գիտես, ուրեմն համբոյր մը բան է, ըսենք, առանց յանձնառութեան խոստում չէ։ Yeah, այսինքն, եթէ կը համբուրես կոր մէկու մը, you better mean it։ Yeah։ Շատ հետաքրքրական է։ Մտիկ ըրիք, հայ տղաք։ Վահէ, ընդհանրապէս ցուցահանդէսներդ ինչպէս կ'ընկալէ ժողովուրդը, ուր որ ալ ըլլան։ Երկու շաբաթ առաջ իմ LA-ի ցուցահանդէսս բան եղաւ, գոցուեցաւ։ Անշուշտ անիկա շատ աւելի մեծ ցուցահանդէս մըն էր, որովհետեւ բան է, established gallery է, մեծ gallery է, 52 հատ մեծ գործ, մեծամասնութիւնը մեծ գործ էր, այսինքն ամէն մէկ գործը, ասենք, աս պատուհանին չափ հսկայ գործեր են, եւ անշուշտ հոն բոլորովին տարբեր է, որովհետեւ իմ collector-ներս հոն են, յետոյ LA աւելի մեծ քաղաք է, you have connoisseurs, բան եւ այլն եւ այլն։ So, yeah, հոս, բայց այսինքն ինձ համար հոս գաղութ մըն է, հայկական գաղութ է, ես հայկական բաներու ցուցասրահներու մէջ բան չեմ ուներ, այո, եւ ատոր համար ալ բան եմ, որ ուրախ եմ, որ ըրի ասի։ Yeah։ Եւ ընդհանրապէս ի՞նչ կը կոչուի ձեր նկարչութեան ժանրը, ասենք, abstract, surrealist, ինչպէս կը կոչուի։ Abstract expressionist, abstract expressionist, 100%։ Yeah, ինչպէս կը տեսնես, այսինքն ծանօթ ֆորմեր, բաներ չկան, abstract է ամէն ինչ, եւ աշխատելու ատեն ամբողջ ժամանակը ձեռքիս հետ կը կռուիմ, որովհետեւ ձեռքս classic բան ունի, ինչ կ'ըսեն, վարժութիւն ունի, եւ միշտ բան, ծանօթ ֆորմեր, եթէ իրեն ձգեմ, միշտ ծանօթ բաներ պիտի գծէ, ատոր համար միշտ պէտք է ըսեմ, okay, ասիկա նոր բան մը, նոր, նոր, yeah։ Իսկ նկարչութեան ճիւղ որեւէ մէկտեղ ուսում ըրած էք, թէ ոչ կը ներշնչուիք եւ այդպէս կ'արտադրէք։ Նկարչութիւնը շատ փոքր տարիքէս սկսայ, այսինքն շատ, շատ փոքր էի։ Հայրս draftsman էր, մամաս, she loved painting, միշտ կը նկարէր, բան, եւ յետոյ պզտիկութեան Փոլ Կիրակոսեան ուսուցիչս էր, անկէ վերջը, երբ որ համալսարան գացի, ահագին նկարչութեան դասեր առի, բաներ առի, սկիզբը մանաւանդ, երբ որ բան էր, major-ս commercial art էր, ահագին բան կ'ընէի, բայց, yeah, այսինքն շատ Եւ այս կոթերը, որ նկարներուն վրայ կը տեսնենք, ինչպէս կ'ընտրես։ Այդ վայրկեանին ինչ որ կայ։ Բնաւ, այսինքն, որ նկարելու սկսիմ, բնաւ մտքիս մէջ յստակ գաղափար մը չունիմ, որ ինչ պիտի ընեմ, յաջորդ գործս ինչ պիտի ըլլայ, կամ երբ որ ստուդիօ մտնամ, ճերմակ պաստառին առջեւն եմ, բնաւ, բնաւ ոչ մէկ բան, դոյզն բան չունիմ, որ ինչ պիտի նկարեմ։ Yeah։ Multitasking։ Multitasking-ին հայերէնը տակաւին չեմ գտած, okay, շատ, գիտես, ամէն գաղութ կը հարցնեմ, եւ մինչեւ հիմա մէկ տեղ բազմագործօն բառը առաջարկուեցաւ, որ okay, խեղդի վայրենիք է։ այսինքն, միեւնոյն ժամանակ տարբեր բաներ ընելու կարողութիւն։ Ասի կիներուն տրուած է։ Մենք տղամարդիկս no, հեչ։ Մենք շատ, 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 շատ ակռաները վրձինած ատենդ հայելիին կը նայիս։ Big fucking deal։ Կամ լոգցած ատենդ կ'երգես։ Կիները, օհո, մէկ կողմէն, մէկ կողմէն պզտիկին բաները, շորերը կը փոխեն, քաքը կը մաքրեն, միւս կողմէն Իմամ Պայըլտը կ'երգեն։ Մէկ կողմէն թելեֆոնով հաշուապահին հետ կը խօսին եւ միեւնոյն ժամանակ Amazon-էն կօշիկ կը ապսպրեն։ How the fuck do they do this? I don't know. I don't know, բայց կիներուն տրուած է։ Մենք տղամարդիկս միեւնոյն ժամանակ երկու զգայարանք չաշխատիր, անկարելի է։ Օրինակ, եթէ գեղեցիկ կին մը տեսնաս, ականջդ չի լսեր։ Կամ եթէ թեքսթ կ'ընես, որ, լեզուն չաշխատիր, բերանը չաշխատիր։ Խօսինք Ուրեմնին մասին, բաւական թուր ըրաւ Ուրեմնը, եւ ասի երկրորդ անգամն է, որ Մոնթրեալ պիտի ներկայացնէք։ Ինչպէ՞ս ընկալուեցաւ աշխարհի չորս կողմը եւ ո՞ւր դարձաք Ուրեմնին հետ։ Ո՞ւր գացինք Ուրեմնով, ո՞ւր չի գացի, Լոս Անջելես էր բացումը, երեք ամիս հոն խաղցայ, անկէ վերջը, բան, ամերիկեան քաղաքներ, Սան Ֆրանսիսկո, Շիքագո, Բոսթոն, Ֆիլադելֆիա, Նիու Եորք, Նիու Ջերզի, Թորոնթո, Մոնթրեալ, յետոյ Լիբանան, ինը շօ, 5000 թիքեթ, յետոյ բան, Հայաստան, յետոյ Եւրոպա, բան, Հոլանտա, Ֆրանսա, քանի քաղաքներ, Բրիւքսել էի նոր, յետոյ Օստրալիա, Սիդնի, Մելբոռն, Արժանթին, այսինքն Ցանկը շատ երկար է։ Կիներուն ֆիզիքական զօրութիւնը եթէ կ'ուզես տեսնել, մէկ մը թող որոշեն տունին դեքորը փոխել։ Դու կու գաս որ, յալլա, թելեվիզիոնը տեղը փոխած է, սոֆան ուրիշ տեղ գացած է, սառնարանը խոշխոջան, սառնարանը։ Ո՞վ ըրաւ, ո՞վ պիտի ընէ։ Միտք ունի՞ք, Վահէ, շարունակելու այսպիսի մենախօսութիւններ, թէ ոչ ուրիշ ծրագիրներ ունիք։ Գիտես, ընդհանրապէս գոնէ 3 տարի, մինիմում 3 տարի կամ 4 տարի կը փորձեմ տալ ամէն մէկ բանի մենախօսութեան միջեւ, որովհետեւ իմ միջանկեալ հագին ուրիշ բաներ, թէ գրելը, թատրոնը, բան, նկարչութիւնը, ֆիլմ, այսինքն, հազար տեսակ բանի վրայ կ'աշխատիմ։ Յաջորդ ծրագիրս, բան է, գիրք մը, վէպս վերջացած եմ, նոր վէպս, ատի պիտի հրատարակեմ եւ կ'ուզեմ նոր թատրոն մը բանել, որ արդէն գրելու վրայ եմ։ Yeah։ Մենք անհամբեր ենք այս բոլորին։ Շատ շնորհակալ ենք, Վահէ, որ Մոնթրեալ էք անգամ մը եւս, քեզի յաջողութիւն։ Շնորհակալութիւն։ Եթէ օրինակ համար կինը բանէ մը ջղայնացած է, այդ մանաւանդ, մանաւանդ եթէ նոր սիրահարուած ես, կամ ամուսնանշանուած ես, բանան, ասանկ սխալ բաներ կ'ընես, գիտես, հոգիս, հիմա ինչ սխալ ըրի, ինչու նեղուած ես, big fucking mistake։ Կինը բանէ մը նեղուած է, չի խօսիր, որ մի մօտենար։ Մի մօտենար, որովհետեւ ինչ պիտի ըլլայ, ինչ պիտի ըսես, հոգիս, ինչու նեղուած ես, ինչ կ'ըլլայ, եւ ինքը պիտի ըսէ, բան մը չի կ'ըլլայ։ Ասի ի՞նչ կը նշանակէ, ի՞նչ կը նշանակէ։ Մէկ հատ ալ հարցնես նէ պիտի պայթի։ Չի հարցնես նէ պիտի մտածէ, որ ես հոս ինքզինքս կ'ուտեմ, որ իր հոգ չէ։ So either way, you're fucked. Մի մօտենար։ Ջղայնացած կինին մօտենալը լարուած ռումբի մօտենալու նման է։ Չես գիտեր, մայրը կ'ունեմ, դեղին թելը մը պիտի կտրես, կանաչ թելը մը պիտի կտրես։ Ո՞ւր կ'երթաս որ, պիտի պայթի, փախիր։ Կաղանդը կը մօտենայ, կը մօտենայ նաեւ փոքրիկներու Կաղանդի տօնը, Եւ այս տարի, ինչպէս ամէն տարի, Հայ Օգնութեան Միութեան Մոնթրեալի Սօսէ մասնաճիւղի, ուրեմն յանձնախումբը փոքրիկներու կաղանդին պատրաստած է անակնկալ փոքրիկներու տօն մը։ Մենք կ'ուզենք գիտնալ այդ մասին, նախ թուականը եւ ինչ կայ յայտագրին վրայ։ Ուրեմն թուականը, աս օրը արձանագրեցէք, դեկտեմբեր 8-ը, որ շատ շուտ կը մօտենայ կոր, ժամը 2-էն սկսեալ մինչեւ ժամը 4:30։ Ուրեմն այս տարի մտածեցինք ինչպէս կրնանք զուարճացնել եւ ուրախացնել մեր երեխաները համար, եւ ըսինք քարնավալ մը պէտք է ընենք, որ իրենց զբաղցնենք, որ իրենց զուարճացնենք։ Ուրեմն այս տարի մեր թեմը un carnaval de Noël է, փոքրերու կաղանդի տօն։ Այսինքն, քարնավալ ըսելով փոքրիկները այն օրը ի՞նչ պիտի տեսնեն։ Խաղեր պիտի ըլլան եւ, ինչպէս կ'ըսենք, այդ ցատկելու խաղալիք մը պիտի ըլլայ եւ մասկոտներ պիտի ըլլան, Super Mario ասանկ բաներ, PJ Mask, եւ շատ ավոր ուտելիքներ, շատ խանդավառ օր մը պիտի ըլլայ։ Եւ հարկաւ Կաղանդ պապան ալ ներկայ պիտի գտնուի համար։ Կաղանդի տօն չէ առանց մեր Կաղանդ պապային, ուրեմն իրեն երեխաները պիտի կանչեն երգելով եւ հետը կրնան նկարուիլ։ Մուտքի տոմսը քանի՞ է եւ ինչպէ՞ս կրնան ապահովել։ Ուրեմն տոմսակը 15 դոլար է 1 տարեկանէն վեր եւ մամաներուն, պապաներուն համար։ Ապահովելու ուրբաթ օրերը մենք հոս ենք ժամը 5-էն սկսեալ, եւ չէ թէ Սուրբ Յակոբի բակն ալ կարելի է գնել։ Շատ լաւ, շատ շնորհակալ ենք, ձեզի յաջողութիւն կը մաղթենք եւ մենք ալ անհամբեր ենք, մենք ալ կ'ուզենք պզտիկնալ։ Մենք ալ։ Աւետ, Կասիա, դուք գնա՞ծ էք ձեր տոմսակները։ Այո։ Սուրբ Խաչ Հայաստանեայց Եկեղեցին կը կազմակերպէ տարեկան պազար, շաբաթ եւ կիրակի, դեկտեմբեր 7 եւ 8, 2019, առաւօտեան ժամը 10-էն մինչեւ կէսօրէ ետք ժամը 5-ը։ Տեղի կ'ունենայ Centre Arménien-էն ներս։ Կէսօրուայ ճաշի սպասարկութիւն, շաբաթ մանթէ եւ սուպերեկ, իսկ կիրակի տոներ քեպապ։ Սուրբ Գէորգ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցի, հովանաւորութեամբ Գերաշնորհ Տէր Բաբգէն Արքեպիսկոպոս Չարեանի, առաջնորդ Գանատայի Հայոց Թեմին, կը կազմակերպէ Սուրբ Ծնունդի սիրոյ սեղան։ Շաբաթ, 4 յունուար 2020, երեկոյեան ժամը 7:30-ին, Nuit de Beyrouth ճաշարանէն ներս։ Երեկոն կը խանդավառէ Յովսէփ Կոմիտաս եւ իր նուագախումբը։ Տոմսերու ապահովման համար հեռաձայնել Սալբի Լախոյանին 514 947 1929, Լենա Աբրահամեան 514 928 9910 կամ եկեղեցւոյ գրասենեակ 450 688 6795։ Մուտքի նուէրն է 75 դոլար, իսկ 12 տարեկան եւ վար 40 դոլար։ Ամանորի խրախճանք կազմակերպութեամբ Մոնթրեալի Հայ Կեդրոնի։ Երեկոն կը խանդավառէ Թորոնթոյէն յատկապէս հրաւիրուած սիրուած երգիչ Մեհեր Մինասեան եւ DJ Ռաֆի։ Տեղի կ'ունենայ երեքշաբթի 31 դեկտեմբեր 2019-ին երեկոյեան ժամը 8-էն սկսեալ Մոնթրեալի Հայ Կեդրոնէն ներս։ Ձեր տեղերը ապահովելու համար հեռաձայնել Կարի Զաքարեանին 514 992 6085, Յարութ Արոյանին 514 463 9514 կամ Մոնթրեալի Հայ Կեդրոն 514 331 5777։ Մուտքի նուէրն է 100 դոլար, իսկ 12 տարեկան եւ վար 40 դոլար։ Այդ մարդուն պէս որ կ'երթայ կօշիկ գնելու, գիտես, կօշիկ գնելու կ'երթայ, կ'ըսէ որ մարդը քանի է, կ'ըսէ չափը, կ'ըսէ 40։ Ծախողը կ'ըսէ որ չէ, մարդ, կ'ըսէ, քու ոտքդ աւելի մեծ է, կ'ըսէ չէ, չէ, 40։ Կ'ըսէ, նո, ես հասկնամ, արի կօշիկ կը ծախեմ, քու ոտքդ 42 ըլլայ, չէ, չէ, 40 է, լաւ, կը բերեմ, կ'ըսէ, կու տայ, կը բերէ, կօշիկները կը հագնի, օքէյ, բանով, կերակայով, ռաժոնով, զօրով, ասանկ ծանր մէջ, այն կօշիկները կը հագնի, կ'ըսէ, շատ լաւ է, օքէյ, thank you։ Կը վճարէ, դուրս կ'ելլէ, ծախողը ետեւէն կ'երթայ, կ'ըսէ որ մէկ վայրկեան, կը տեսնամ որ կը չարչարուիս, որ կ'ըսէ, ինչո՞ւ, ինչո՞ւ, երկու չափ աւելի մեծ առ, կ'ըսէ, բարեկամ, ըսեմ քեզի, կ'ըսէ, կին մը ունիմ, գիշեր ցերեկ գլուխ կարտուկ է, կ'ըսէ, կը գանգատի, կը գանգատի, մուխս մարած է, ալ խօսած է։ Տղան ունիմ, կ'ըսէ, բոզ է, բարոյական ոչ մէկ ըմբռնում, հեչ։ Աղջիկ մը ունիմ, կ'ըսէ, ճանկի է, drug addict եւ այլն։ Կեանքիս միակ հաճոյքը տուն հասնելէս վերջը աս կօշիկներս հանելը մնացած է։ Ասա ձեռքիս վրայ։ Հայ Հորիզոն անգամ մը եւս ձեզի հետ է այսօր Սուրբ Յակոբ դպրոցէն ներս եւ մեր թելեթոնը կը շարունակուի, ինչպէս որ խոստացած էինք։ Մենք շատ հետաքրքիր ենք գիտնալու, Թորոս, ուր հասած են մեր թիւերը։ Դարձեալ բարեւ, ինչպէս գիտէք, երկու շաբաթ առաջ ես ձեզի հետ էի եւ նոյեմբեր 3-ին մօտաւորապէս ժամը 6:30-ին կէսօրէ ետք մենք բոլորս հասած էինք 715,340 դոլարի։ Ինչպէս ձեզի այն ատեն խոստացայ, տակաւին նուիրատուութիւններ եղած էին, որոնք չէինք կրցած արձանագրել։ Եւ անկէ երկու օր ետք, ինչպէս տեսաք համացանցին վրայ, մեր թիւը հասած էր 720,993 դոլար եւ 11 սենթի։ Սակայն շատ շնորհակալ ենք ձեզմէ, որովհետեւ հակառակ անոր որ մենք համացանցի վրայ չէինք, թելեվիզիոնի վրայ չէինք, դուք այս թիւը առած էիք 18333321373 եւ շարունակեցիք ձեր նուիրատուութիւնները, եւ ոմանք ալ սպասեցին այսօր, որպէսզի ժամը 4-ին մեզի միանան եւ դարձեալ շարունակեն տալ հայ դպրոցին, հայ աշակերտին։ Հիմա, ինչպէս միշտ, ինչպէս երկու շաբաթ առաջ, երթանք Հրայրին։ Հրայր, Այո, ուրեմն ինչպէս որ Թորոսը ըսաւ, մեր թիւերը կը շարունակուի եւ ձեզի շնորհակալութիւն կը յայտնենք, հայ գաղութ, որ մեզի օգտակար կը դառնաք եւ մեր թիւերը կը յառաջանայ։ Վերջին անգամ, ինչպէս որ Թորոսը ըսած էր, 7:15 թիւէն յետոյ 7:20 ըսուած էր, հիմա այդ թիւերը կը շարունակուին։ Թամար, եթէ կարելի է, հոս կամաւորներ ունինք, որ նայեցէք, կրնանք դառնալ 761,229 եւ 11։ 11-ը մեր բախտաւոր թիւն է, կարծեմ, չէ՞։ Շարունակելով մեր թելեթոնը, մեզի հետ են անգամ մը եւս Թորոս Պապիկեանը եւ Հրայրը։ Բարեւ։ Բարեւ, բարեւ։ Հրայր, մենք, ուրեմն, անհամբեր ենք գիտնալու, որ ուր հասած է թիւը, բայց նախքան այդ, Թորոս, ի՞նչ ունիս ըսելիք։ Լաւ, ասկէ մէկ ժամ առաջ մենք հասած էինք 761,229.11 դոլարի։ Շատ շնորհակալ ենք բոլոր անոնցմէ, որոնք լսելով այս դարձեալ սփռումը, շարունակեցին իրենց նուիրատուութիւնը, եւ մենք այսօր մեր թելեթոնը կը հասնի իր աւարտին, սակայն մեր 1-833 332 1373 հեռաձայնի թիւը տակաւին ի զօրու կը մնայ, եւ դուք տակաւին կրնաք շարունակել հեռաձայնելով այս թիւին եւ ընելու ձեր նուիրատուութիւնը։ Եւ հիմա արդէն այս թելեթոնի աւարտին, Հրայր։ Այո, ուրեմն ձեզի անակնկալ պիտի ընենք, պիտի դառնայ, պիտի խնդրեմ, որ քամերան դառնայ եւ նայենք ինչ է այդ թիւերը։ Ուրեմն, սիրելիներ, դուք ճար առ ճար աշխատեցաք մեզ հետ, սկսինք առաջին թիւէն, հրամեցէք դոլար 7, 7, 7, 0, 0, 8 եւ 11, ուրեմն ինչպէս որ լսեցիք, 777,008 դոլար եւ 11 սենթ։ Այո։ Բրավո, իսկապէս, բաւական բարձր թիւ մըն է այս թելեթոնին համար, ի՞նչ ունիք ըսելիք։ Ես իրապէս շատ ուրախ եմ, շատ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ ձեր բոլորին, մանաւանդ մեր հայ գաղութին, որ միասնաբար կրցանք այս բոլորը մէջտեղ բերել։ Իրապէս մեր ապագային համար է, մեր զաւակներուն համար է։ Կեցցէ հայ ժողովուրդ։ Եղաւ։ Եղաւ, շատ, շատ շնորհակալ ենք։ Ձեր վարձքը կատար, ձեր բոլորին վարձքը կատար, շնորհակալութիւն։ Ուրեմն, կ'ուզեմ ձեզի ծանօթացնել թելեթոնի յանձնախումբի անդամներուն, բոլորն ալ կապոյտ թիշերթներով են, յանձնախումբի անդամներ եւ օգնականներ մեզի հետ են այժմ, եւ մենք կ'ուզենք, ուրեմն, իմանալ, Թամարին արդէն ծանօթ էք, Եաղճեան, բարեւ Թամար։ Բարեւ Թամար։ Թամար, այսօր որ այս թելեթոնը վերջ գտաւ, ուրեմն մենք կ'ուզենք գիտնալ, որ ինչ է, ըսենք, յաջորդ քայլը կամ թելեթոնը ինչպէս կը փակուի։ Ուրեմն, ինչպէս գիտէք, ասիկա մերին երկրորդ ձեռնարկն է աս հանգանակութեան, ինչպէս յիշեցուցինք, առաջինը եղաւ մայիս 9-ին, քոքթեյլով, երբ որ սկսանք։ Ուրեմն, ասիկա երկրորդ մերին ձեռնարկն է, որ աւարտեց, եւ մերին հեռաձայնի գիծը, ինչպէս դպրոցին website-ը, online նուիրատուութիւնը բաց պիտի մնայ բոլոր տարուան ընթացքին, ուրեմն կրնաք շարունակել ձերին նուիրատուութիւնները փոխանցել հեռաձայնով կամ կայքէջին միջոցով։ Ուրեմն այսպէսով մեր այսօրուայ ձեռնարկը կ'աւարտենք, դարձեալ մեզ հետ գտնուելով յաջորդ ձեռնարկին տեղեակ կը պահենք ձեզ։ Արեգ, ուրեմն մինչեւ օրս ի՞նչ ունի ըսելիք հոգաբարձութեան կողմէ, եթէ կրնաս երկու խօսք ըսել նուիրատուներուն եւ տարուած աշխատանքի մասին։ Էն առաջ կ'ուզեմ յանձնախումբին գնահատել գործը, որ ըրած են, մէկ տարուայ գործ է, ինչպէս որ ասկէ անցած ըսած եմ, օրեր առաւ, շաբաթներ առաւ, WhatsApp-ի վրայ խենթանալի աշխատեցաւ ամէն մարդ, եւ հոգաբարձութեան կողմանէն կ'ուզեմ գնահատել ամէն նուիրատուներուն, որ տուած են, ամէն մարդ, միութիւնները, անձերը, խենթանալիք է, շրջանաւարտները մեզի կռնակ կեցան եւ գաղութը միասին եկաւ, որ աս շատ կարեւոր պրոժեներուն համար կռնակ կենայ մեզի, եւ շատ ուրախ ենք, նորէն կը գնահատենք, շատ մերսի ամէն մարդոց եւ բարի գիշեր։ Շատ լաւ, շատ շնորհակալ ենք։ Նայիրի, դուք մաս կը կազմէիք յանձնախումբին, եթէ կ'ուզէք յանձնախումբին անունով երկու խօսք ըսել, ձեզի համար աս գործին մէջ ըլլալը, մաս կազմելը ի՞նչ տեսակ նշանակութիւն ունէր։ Իրար հետ աշխատիլը ամենամեծ բանն էր ինծի համար, որովհետեւ կրցանք ամենիս քով քովի գալ մէկ նպատակի համար եւ գումարեցինք աս մեծ գումարը, որ ունինք այսօր, ուրեմն շատ ուրախ եմ, որ կրցայ աս ձեռնարկին մաս կազմել։ Լորի, իբր դպրոցի տնօրէնուհի, ի՞նչ ունիք ըսելիք աս թելեթոնի արդիւնքի մասին։ Մենք միայն կրնանք շնորհակալութիւն ըսել թէ յանձնախումբին, որ ժրաջան աշխատեցան, թէ բոլոր նուիրատուներուն, բոլոր գումարները, որ եկան, ըլլան մեծ թէ փոքր, ամէն մարդ դեր ունի, ինչպէս որ նախապէս ըսուեցաւ, եւ ամենակարեւորը մեր աշակերտները պիտի օգտուին, ուրեմն բոլորիդ շնորհակալութիւն կը յայտնենք։ Շատ շնորհակալ ենք ձեր բոլորին, շատ շնորհակալ ենք յանձնախումբ, եւ ուրեմն այսպիսով թելեթոնը վերջ կը գտնէ, սիրելի հեռուստադիտողներ։ Կ'ուզեմ նաեւ Հայ Հորիզոնին կողմէն ձեզի յատուկ շնորհակալութիւն յայտնել, որ բերիք ձեր մասնակցութիւնը, մեր առաջին փորձառութիւնն էր, բայց պէտք է ըսել, որ բոլորս շատ գոհ մնացինք արդիւնքներէն եւ յուսով ենք, որ կը կրկնենք թելեթոնը ապագային, տակաւին չենք որոշած երբ։ Ինչպէս որ ըսի, թելեթոնի բաժինը աս քեմփեյնին վերջ գտաւ, սակայն քեմփեյնը տակաւին միշտ կը շարունակուի։ Բոլոր անոնք, որոնք տակաւին կ'ուզեն բերել իրենց մասնակցութիւնը նուիրատուութիւն ընելով, կրնան ընել նոյն հեռաձայնի թիւը զանգելով եւ կամ online առցանց նուիրելով։ Ուրեմն շատ շնորհակալ ենք ձեզի, սիրելի հեռուստադիտողներ, ձեր բերած նուիրատուութիւններուն մասնակցութեան համար եւ շնորհակալութիւն յանձնախումբ, շատ հաճելի էր աշխատիլ աս յանձնախումբին հետ, իսկապէս մէկ ընտանիքի պէս բոլորս մէկ նպատակի համար աշխատեցանք եւ ուրեմն յաջողութիւն մինչեւ մեր յառաջիկայ հանդիպում։ Cheers, guys. Cheers, վարձկերնիդ կատար։ Thank you շատ։ Cheers, cheers, cheers. Cheers again. Cheers. Cheers, cheers. Cheers. Co-host. Կենացնուդ։ Եթէ պատմութեան ընթացքին social media գոյութիւն ունենար, հա՞, historical, օրինակի համար Վարդանանց պատերազմի ժամանակ, հա, Facebook կամ Instagram, մտածած էք մնալ, հա, ինչ, ապա ինչ սելֆիներ կ'ըլլայ Վարդան Մամիկոնեանի եւ Լեւոն Երէցինի հետ։ Մէկ վայրկեան, մէկ հատ նկարուինք, մէկ հատ, եթէ երեւի, հա, յա, պատերազմի ամենէն տաք ժամանակը մէկը տեսանք, «Ահ, shit, charger-ս մոռցայ»։ Յա, բան է, երեւակայէ, յա, բան է, like, պատերազմը չսկսած, hashtag pray for Vartan։ Instagram-ը կամ Facebook-ը լեցուն կ'ըլլար փիղի քաքի նկարներ։ We haven't seen anything like it, you know? Wow, մեծ-մեծ քաքեր ասեն։ Նկար, հիմա մէջը փոխեցի։ Պատերազմը վերջանաւ, Վարդանանց պատերազմը վերջավորութեան hashtag բարոյական յաղթանակ։ Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Կոնկորդիա համալսարանէն ներս։ Հոս ենք, որտեւ Կոնկորդիա հայ ուսանողական միութիւնը կազմակերպած է ձեռնարկ մը, որ կը կոչուի Discover Armenia։ Ձեւով մը օտարներուն ծանօթացնելու է մեր հայկական մշակոյթը։ Ուրեմն մնացէք մեզի հետ, միասնաբար շրջինք եւ ծանօթանանք տարբեր կրպակներուն։ զարկել է, դոշմենը բացուել է, քամին զարկել է, դոշմենը բացուել է, դոշմենի շողքեր լուսնակ խամրել է։ Եարնայ նայ նայ նայ, եարնայ նայ նայ նայ, դոշմենի շողքեր լուսնակ խամրել է։ Եարնայ նայ նայ նայ, եարնայ նայ նայ նայ, դոշմենի շողքեր լուսնակ խամրել է։ Դոշմենի շողքեր լուսնակ խամրել է, եարիկ տեսեր է, սրտիկը քաղուեր է, եարիկ տեսեր է, սրտիկը քաղուեր է, եարոջ տեսեր է, եարը տարել է։ Եարնայ նայ նայ նայ, եարնայ նայ նայ նայ, եարոջ եսեր վախ մը քաղել է։ Եարնայ նայ նայ նայ, եարնայ նայ նայ նայ, եարոջ եսեր վախ մը քաղել է։ Մեզի հետ է այժմ Concordia Armenian Student Union-ի president-ը, ուրեմն Ջորջը Վարսեմեան, բարեւ։ Բարեւ, Թամար։ Ջորջ, նախ կ'ուզեմ շնորհաւորել, այս տարուան նոր, ուրեմն, president-ը դուն ես Student Association-ին, եւ կրնամ ըսել, որ շատ, ասանկ, լաւ ձեւով սկսաւ ձեր տարին։ Այսօր ի՞նչ կազմակերպած էք։ Այսօր, ուրեմն, պատրաստած ենք Discover Armenia անունով event մը, որ կ'ուզենք որ նախ եւ առաջ ոչ թէ պարզ հայ ուսանողներուն ներկայացնել, բայց նաեւ օտարներուն, որտեւ շքենք որ շատ օտարներ կայ դպրոցի մէջ, եւ մանաւանդ աս event-ը organized է ոչ թէ մեր կողմէն մասնաւոր, այլ մեր վերի բարձր, այսինքն, organization-ը, որ անունը IEAC կը կոչուի, իրենք մեզի օգնեցին այսօրվա event-ը organize ընենք, եւ իրենք շատ ուրիշ օտար multicultural student-ներուն represent կ'ընեն։ Ուրեմն, նախ եւ առաջ մեր նպատակը այսօր ներկայացնել էր հայկական culture-ը Concordia-ի ուսանողներուն եւ նաեւ ուրիշ համալսարաններու, McGill ըլլայ կամ Université de Montréal ըլլայ, ունինք, այսինքն, ներկայացնեմ ինչ պատրաստած ենք ձեզի այսօր։ Ուրեմն այսօր ուզեցինք բաւական հարուստ ձեւով ներկայացնել հայկական մշակոյթը։ Ուրեմն մտածեցինք վեց subset-ներու մէջ ներկայացնել։ Ունինք alphabet, մեր այբուբենը պիտի ներկայացնենք, ունինք սեղան, որ կը ներկայացնենք որ մեր պատմութիւնը եւ մեր թագաւորական կողմի մինչեւ հին ատենները կ'երթանք որ։ Եւ ունինք սեղան մը, որ tradition-ներու մասին են։ Աս մէկ սեղան համար Թամար Փանոսեանին բերած ենք այսօր։ Ուզեցի նաեւ նոր երիտասարդներուն ցցնել ինչ տեսակ volunteering-ի opportunity-ներ կան Հայաստանի մէջ։ Ուրեմն Birthright-ին միջոցով ունինք քանի մը հատ alumni մարդիկ եկած այսօր, երկու երեք հատ անձ եկեր են, եւ շատ մարդիկ հետաքրքրուած իրենց մտիկ կ'ընէին որ, pamphlet-ներ կ'առնէին որ, ուրեմն ածով կարծեմ իրենց կրնանք ձեւով մը կապը բերել Հայաստանի, որ կրնան ինչ տեսակ իրենց համար opportunity-ներ կան Հայաստան, որ կրնան ընել։ Ունինք ուրիշ booth մը, որ even հայկական art կը ներկայացնենք որ, եւ վերջավորության ալ հայկական ճաշը, cuisine կը ներկայացնենք որ, եւ պիտի դեռ ատոր մասին workshop մը ընենք այսօր, որ գիտեմ, որտեւ գիտեմ, կ'ուզենք որ այսօր workshop ընել հայկական vegan ճաշի մը, որտեւ գիտենք որ մանաւանդ աշակերտներու սերունդին կողմ vegan ըլլալու բանը նոր բան է, movement մըն է որ կը պատահի կոր, եւ մանաւանդ մեր գաղութը կ'ուզեմ իրենց ձեւով, այդ ձեւով ծանօթացնել, որտեւ vegan ըլլալով շատ քեմոր ճաշի գաղափարներ չունին եւ կ'ուզեմ միշտ նոր ճաշեր սորվիլ, ուրեմն պիտի նայենք ատիկա ինչպէս պիտի անցնի այս իրիկունը։ Donc bonjour, moi je m'appelle Hrag, puis en fait on va présenter aujourd'hui, on va parler sur la langue arménienne. Puis c'était créé en 405 après Jésus par Mesrop Mashtots. Puis originalement il avait 36, puis après on était forcé en fait d'une façon d'ajouter deux lettres additionnelles, le O et le F. Ici en fait on a une petite vidéo sur les lettres arméniennes. Puis comme vous voyez ici, chacun c'est vraiment unique, vraiment artistique, vraiment beau comme une langue. Puis c'est vraiment unique d'une manière où c'est pas comme l'arabe ou l'anglais ou genre base latin. Puis c'est vraiment beau comme langue, puis c'est vraiment enrichissante. Donc, Yacine, comment vous trouvez l'alphabet arménien ? Artistique, c'est le premier mot qui me vient à l'esprit. Et après, elle est vraiment différente des autres langues, des autres alphabets. Donc, mais on voit qu'elle est très riche. Il y a beaucoup de prononciations, beaucoup de lettres pour les prononciations, et cetera. Donc c'est intéressant. Je trouve ça très intéressant. Մեզի հետ են երկու վարչականներ եւս Concordia Armenian Students Union-էն, Լիլա Հալեբլեան եւ Բիւզանդ Սարգիսեան։ Բարեւ։ Բարեւ։ Լիլա, շատ գեղեցիկ գազակներ կը տեսնեմ հոս, եթէ կրնաս մեզի ասոնց մասին տեղեկութիւն տալ։ Այո, ուրեմն, աս գազակները հիմա recently ըրինք աս գազակները, իրենք CASU-ին լոգոն ունին եւ Concordia Armenian Student Union, եւ գոլը աս գազակներուն են, որ կ'ուզենք, որ հայերը Concordia-ի մէջ ամէն ալ հագուին եւ ուրախանան։ Concordia-ին դուրս կրնա՞յ մէկը աս գազակներէն ձեռք ձգել։ Այո, անշուշտ, մենք ամէն հայ students-ներուն կը ծախենք, 35 դոլարի կը ծախուին կոր։ Իսկ Բիւզանդ, ի՞նչ է հիմա վիճակը, ըսենք թէ Concordia-ի հայ ուսանողական միութիւններուն։ Այս տարի աւելի քիչ մը սկսանք անուննիս փորձել աւելի աշակերտներու հասցնել, որ մեծամասնութիւնը մեր վարչութեան աւարտելու մէջ են եւ նոր մէկ հատ, երկու հատ աշակերտ ունինք, որ պիտի մնան։ Այսինքն կ'ուզենք նոր աշակերտներու, որ պիտի մասնակցին Concordia համալսարանը, ճանչնան եւ ուզեն անդամ դառնալ։ Մենք Facebook-ի էջ ունինք, որ կրնան հետերնիս կապուիլ։ Եւ այո, կ'ուզենք ամէն, շատ հայեր կայ, որ համալսարան կ'երթան, բայց չեն գիտեր, որ Concordia մենք ունինք աս ակումբը եւ ամենազօրաւոր ակումբներէն ենք, կրնամ ըսել, Քանադայի մէջ, հայկական, եւ կ'ուզենք մնայ, այսինքն, գիտենք համալսարաններ, որ քանի չկրցան պահել, ամէն աւարտեցին հայութիւն, բայց մենք կ'ուզենք մնալ, քանի շատ մեծ գործ կատարուեր է, մօտաւոր 50 տարիէն աւելի գոյութիւն ունինք, չենք ուզեր կորսնցնել եւ կ'ուզենք նոր անդամներ ունենալ։ Ընդհանրապէս ի՞նչ է թիւը հայ ուսանողներուն։ Մօտաւոր 100, մենք կ'արձանագրուին Facebook-ի, մենք ունինք մօտաւոր 100, 100-էն աւելի Facebook-ի մէջ, բայց մօտաւոր 100, ինչ որ մենք գիտենք, շատ հայեր կայ, որ Concordia-ին եւ չենք գիտեր։ Մենք միշտ ամէն ամիս երկու-երեք հատ կը դնենք սեղան եւ կը փորձենք աշակերտներու գտնալ, որ հայ են, մեր քով մօտենան, խօսին, հետերնիս ծանօթացնենք։ Եւ հայերը ընդհանրապէս ի՞նչ ճիւղ կ'ուսանին Concordia-ի մէջ։ Հիմա ես ինչ որ ծանօթացած եմ մարդոց, մեծամասնութիւնը GMSB-ի մէջ է, business school-ի մէջ է։ Հիմա ես science-ի մէջ եմ, բայց շատ մարդիկ չեմ գիտեր այդ field-ի մէջ, but, yeah, մեծամասնությունը JMSB-էն կը ծանօթանանք։ Շատ շնորհակալ ենք ձեզի, հաջողութիւն։ Մեզի հետ է Թամար Փանոսեանը։ Բարեւ, Թամար։ Բարեւ։ Թամար, այսօր ի՞նչ կը ներկայացնէ կրպակդ։ Այսօր կը ներկայացնեմ մեր կեանքի ծառը։ Մենք ամէն անգամ որ տօն մը ունէինք, կեանքի ծառ կը զարդարէինք Տրնդեզին, Զատիկին, Կաղանդին եւ այլն։ Այսօր իմ ծառս Ամանորի ծառն է, վրան կան ցորեն, անպայման ցորեն, եւ կեանքի ծառը կը ներկայացնէր կեանքը, ինչպէս բերքը կը բուսնի, կը ներկայացնէ ընտանիքը, եթէ տեսնէք պուպրիկները կան, նուռը անպայման կը ներկայացնէ զոյգը, կը շնորհաւորէին ամուսնացածները եւ կը մաղթէին, որ իրենք ունենան երջանիկ երկար կեանք եւ ունենան զաւակներ։ Հետո կը ներկայացնեմ նուռերը անշուշտ, որ մեզի համար շատ կարեւոր են, եւ քանի որ այս տարի 150-րդ տարեդարձը տօնեցին Կոմիտասին եւ Թումանեանին, երկուքը բերած եմ, որ տեսնէ ժողովուրդն ալ, որ որքան կարեւոր են երկուքն ալ մեզի համար, մէկը մեր երգերով մեր մշակոյթը կը պահէ եւ միւսն ալ իր գիրքերով, իր գրածներով։ Հոն նաեւ ունիմ տարազները, որ մեր տարազները ինչպէս էին առաջ, անպայման վրան աշխատցուած գործեր կային եւ կեանքի ծառը այդ հագուստին ետեւը արդէն աշխատցուած է։ Շատ շնորհակալ ենք, վարձքդ կատար։ Եարոջ երեսներ բակ մը քաղեր է, կրունկ տեսեր է, քաբրիկ տարեր է։ Եարոջ երեսներ բակ մը քաղեր է, կրունկ տեսեր է, քաբրիկ տարեր է։ Եար նայ, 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 եար նայ, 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 կրունկ տեսեր է, քաբրիկ տարեր է։ Եար նայ, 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 եար նայ, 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 եարոջ երեսներ քաբրիկ տարեր է։ Մեզի հետ է Մերի Միրզոյանը։ Բարեւ, Մերի։ Բարեւ։ Մերի, կը տեսնեմ այս տարի նորութիւն է այս սեղանը, ի՞նչ է նպատակը։ Այս տարի ուզեցանք քիչ մը փոփոխութիւն ունենալ, so vegan ուտելիք ունենք, vegan սարմա ունենք բրինձով եւ սոխով, եւ հոս ունենք լոբիով սալատ, pomegranate-ով, այսինքն նուռով, sorry։ Եւ փորձեցինք մի քիչ փոփոխութիւն ունենալ, որով միշտ սարման միսով կ'ուտենք, չէ՞։ So, այս տարի ուզեցանք ասանկ։ Եւ օտարները ինչպէս, համը որ կ'առնեն, ի՞նչ է իրենց վերաբերմունքը։ Օտարները միշտ հարցրեցին, հարցում ըրին ինձ, ես եթէ միս կ'ուտեմ թէ չէ, ըսեցի՝ «No, չեմ ուտեր», բայց միշտ կը հարցուցեն, հայերը միսով կ'ուտեն շատ, բայց vegan հայեր կան շատ, ես ըսի՝ «No, չունենք», բայց այո, նոր սերունդը շատ ունի։ That's true. Շատ շնորհակալ ենք, Մերի։ Մերսի շատ։ Okay, as you can see, this is a very simple dance. Don't just watch us, please join us. So, hold the hands high like this. Yeah? That's it. Մէկ բանի անդրադարձայ, որ Հայաստանի մէջ ժպտելու պրոբլեմ մը կայ։ Ժպտելու հետ պրոբլեմ մը կայ։ Պատկերացուր, առտու կանուխ կարթննայի, ես դուրս կ'ելլայի, սեթ պիտի երթամ, ինծի ֆիլմին սեթը պիտի տանին, օթոն կը սպասեմ։ Դուրս կ'ելլայի, ասանկ ժամը 5:30, նոր արեւը ելած է։ Լռութիւն, միայն թռչունները կը ճռվռան, օքէյ, հանդարտութիւն, եւ երբեմն թաքսի մը կ'անցնի։ Հանկարծ մարդ մը սիկարեթը բերանէն կախուած, դիմացէդ կեցած, եւ դուն հայրենիքի մէջ ես, ժպիտի երես, բարեւ ըսես ժպտալով, եւ մարդը քեզի ըսեն. Որ աս խիարը ո՞վ է։ Առտու կանուխ ինչո՞ւ ուրախ է։ Խանգարուած բան, արդէն մազերէն յայտնի է, որ խանգարուած է։ Բան մը, որ մեծ մամաս կը գործածէր, ինչու չեմ գիտեր, չեմ գիտեր լսած էք եթէ, ուրբաթ օր խնդացողը կիրակի օր կու լայ։ What the fuck? Ինչու՞։ Ինչու՞։ Լսած էք, չէ՞։ Դուք երեւակայեցէք, վերջերս Եւրոպա, Փարիզ, շոու կու տամ, որ ուրբաթ օր է շոու, խնդալի նմանին որ ես պիտի սկսեմ, որ ասոնք կիրակի օր չերեւի։ Եւ անշուշտ, վերջին խնդացողը լաւ խնդայ։ Ասա, հեչ խնդիր չէ բան։ Բայց իրականութեան մէջ ասիկա բան մըն է, որ կը գնահատեմ, որ ինչու ըսեմ, որովհետեւ շոուի ժամանակ երբեմն կը պատահի, որ առաջին շարքը մէկը նստած կ'ըլլայ, ասում։ Սկիզբները շատ կը նեղուէի, հիմա կը մտածեմ, որ նո, նո, ասի վերջին խնդացող, ասի դուն երթան է խնդալ մը պիտի խնդալ։ Բարեկամ ունի, վերջերս Դենմարքէն թելեֆոն ըրաւ ինծի, ըսելով որ Վահէ, հիմա Կոպենհագեն նստեր եմ, աղջիկս հոս համալսարանը կ'ուսանի, կ'ըսէ։ Նստած եմ եւ աղջիկս հետ կը խօսիմ, որ ճաշարանին մէջ է, քովի սեղանէն մարդ մը ըսած է, որ «Excuse me, what language is that?» Հայերէն կը խօսիմ, չէ՞։ Ուրեմն բարեկամս ըսած է, որ «Armenian»։ Մարդը ըսած է, «Oh, what is that?» Կ'ըսէ, որ Վահէ, շատ ակուարիալին միտքս ինկաւ, մտածեցի, like, first Christian nation, Armenian genocide, չարսած, որ Արամ Խաչատուրեան ֆալան, բայց շատ յոգնած էի, ըսի, որ, ըսի, որ like Kim Kardashian։ So, եւ մարդը ասանկ ըրած է, «Oh, okay», արագ մը հասկցած է։ Կ'ըսէ, որ ակուարիալին մտածեցի, որ ծօ, դժուարիս եկաւ, որ ամբողջ հայ ժողովուրդը աղջկայ մը ֆոնին պատճառով կը յիշուի։ Գիտես ինչ, ես ընդհանրապես հայկական իրականութեան կամ ընդհանրապես քարակտերով լաւատես մէկը չեմ։ Օրերես ընդհանրապես։ Բայց կեանքիս մէջ առաջին անգամ այսօր Հայաստանի հետ կապուած լաւատեսութիւն մը կայ մէջս։ Լաւատեսութիւն մը կայ, ինչու ըսեմ, որովհետեւ յոգնած եմ յոռետեսութենէն։ Յոգնած եմ, որովհետեւ կը մտածեմ, որ եթէ ես յոռետես ըլլամ, կարծես թէ կը սպասեմ, որ Հայաստանի մէջ գէշ բան մը պատահի թէ ուրախանամ։ Okay, ատոր համար լաւատես եմ։ Եւ Հայաստանի, մեր հայ ժողովուրդի հետ կապուած ընդհանուր առմամբ, okay, ապագան բարելաւելու համար հետեւեալ գաղափարը մտածած եմ։ Բոլորս, բոլոր հայերս միասին հսկայ սուրճի գաւաթէ մը սուրճ պիտի խմենք։ Յետոյ այդ սուրճի գաւաթը պիտի դարձնենք, որ զօրաւոր սուրճի գաւաթ կարդացող մը բերենք, որ կարդայ։ Հա՞։ Եւ կը պատկերացնեմ, որ ասանկ բան մը պիտի կարդայ։ Պիտի ըսէ, որ սիրտերնիդ նեղուած է։ Կարծես թէ տարիներ առաջ բան մը պատահած է, ասանկ ծանրութիւն մը կայ սիրտերնիդ վրայ, նստած է, չերթար։ Վրանիդ աչք կայ։ 3 տարիէն կամ 30 տարիէն լաւ բան մը պիտի պատահի, շատ պիտի ուրախանաք։ Առջեւնիդ պարապ է։